Lima potret petugas kelelahan jaga kotak suara pemilu ini bikin haru. Peserta demokrasi 5 tahunan Indonesia telah usai pada Rabu 17 bulan 4 2019 lalu. Seperti diketahui, pada peserta demokrasi itu dilakukan pemilihan serentak. Pemilihan serentak ialah pemilihan umum yang dilakukan dalam satu hari memiliki calon legislatif dan calon presiden. Dibuatnya satu hari masa pemilihan umumnya membuat para petugas pemilu menjadi sangat sibuk. Capek sudah pasti dirasakan, baik saat belum mulai pemilu sampai selesainya pemilu. Pekerjaan seolah-olah tidak ada habisnya, dan salah satu tugas yang sangat capek ialah menjaga kotak suara hasil pemilihan. Lelah pasti dialami yang menjaga kotak suara. Hal itu dikarenakan harus standby 24 jam menjaga kotak suara, harus tetap aman sebelum adanya verifikasi. Wow, sampai segitunya ya. Perjuangan menjaga kotak suara ini telah terangkum dalam tentang 5 potret totalitas penjaga kotak suara yang bikin heboh dan tawa terbahak-bahak. Tidur berbantal paha teman. Kelelahan terlihat jelas memperlihatkan dua aparat sedang menjaga kotak suara. Terlihat begitu mengharukan ketika keduanya terlelap saat menunaikan tugasnya. Apalagi keduanya tidur disertai alas yang tidak layak, sehingga salah satu opsi ialah tidur di paha teman, dengan teman satunya tidur dengan posisi duduk. Tidur tanpa alas. Potret totalitas sangat terlihat jelas bagaimana tidak totalitas demi menjaga kotak suara aman sampai verifikasi. Petugas penjaga rela tidur di tempat kotak suara dengan tidak menggunakan alas. Sungguh potret perjuangan yang amat perlu diapresiasi. Tidur di kursi. Sudah sewajarnya dengan pemilu serentak menggabungkan pemilihan legislatif dan pemilihan presiden akan membuat petugas merasa kelelahan. Hal ini juga terlihat dari potret bapak yang tertidur di atas. Bapak tersebut tidur di kursi karena tidak bisa menahan kantuk yang sangat amat menderitanya. Lucunya, bapak ini memakai kantong kresek kepalanya. Tidur hanya dengan alas seadanya. Waktu tidur yang bergantian menjadi syarat mutlak dalam menjaga kotak suara, seperti terlihat oleh foto di atas, di mana ada yang berjaga dan ada yang tertidur. Prihatinnya, tidur mereka hanya beralasan kardus saja, tidak terbayang sedingin apa tidur di sana. Ditambah tidur bergantian yang tentunya tidak akan tercapai tidur yang berkualitas. Berjoget untuk hilangkan bosan. Seperti diketahui, menjaga kotak suara agar tetap aman adalah sesuatu yang membosankan. Namun apa jadinya bila cara untuk menghilangkan rasa bosan itu dengan menjoget? Hal itu coba dilakukan oleh aparat polisi yang menjaga kotak suara. Jogetan polisi ini sungguh lucu dan menghibur. Mungkin dengan cara demikian polisi tersebut akan terhindar dari rasa bosan karena menjaga kotak suara. Totalitas petugas jaga suara dalam menjalankan tugasnya patut diapresiasi. Tak sedikit netizen yang memberikan apresiasi terhadap kerja keras para petugas.